Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini Aye mau kasih tahu nih ada ondel-ondel yang pelupe. Hehehe. Nih langsung aja teman-teman lihat videonya. Oi, Po. Wih, ngapain di mari? Halo bang, halo. Kebeneran bener ya, kebetulan kenapa, nih. Bang? Joget tipu ya. Joget nih. Iya, buat temen-temen YouTube Aye ini Aye rekam nih, Po. Iya, Tuh siap-siap kan, nih ya. masa udah dandan menor-menor kagak joget. Iya nih, Udah Bang. ayo joget. Siap nih, ayo joget nih. Iya. Ngomong-ngomong kenapa bang nyuruh ayo joget? Lapan di YouTube Aye banyak pecinta ondel-ondel ini. Ayo sapa dulu teman-teman Aye sambil sapa Abang ya. punya YouTube ya? Iya, apaan kan Aye terkenal Baron Halilintar, cetar membahana. Ah, mantap. Yaudah nih, ayo sapa ya. Iya. Bagaimana nyapenya ya? Rada-rada grogi nih. Grogi ngapa sih? Oh, udah dikodain bocah. Lah, ilok ondel-ondel malu. Sono. Ayo malu sono dulu sono. Oh no, fansnya empo kali. Iya. Ayo Po joget yang heboh Po. Iya, joget. Sono dulu apa toh? Awas Po. Po, itu si abang. Ayo grogi soalnya. Iya Po, iya. Ya nih, ayo sampai nih ya. Tadi dulu ribet bener nih, banyak bocah ini. Iya Po. Iya. Yang bener apa joget ya Po? Ini air lagi keder bang. Lo keder ngapa sih Po? Kagak, tadi ayah perasaan megang duit. Lah, masih sih Po? Bawa duit berapa dari rumah? Bawa duit cebanan bang. Cebanan, timbangan ceban aja dicariin, udah ikhlasin aja ngapa Po? Aduh kagak bisa bang, ntar ayah makan apa ini? Perasaan tadi Empo bawa gemblong dah. Udah dibeliin gemblong kali Po. Hah? Lah? Oh iya, ya udah Iya. makan gemblong. Aduh mama apa ini? Empo bagaimana sih? Iya, Empo. udah ayah Duh. beliin gemblong. Ampun dah. Tuh teman-teman, ini si Empo cakep-cakep. Pelupe ternyata, aduh. Udah. Ya, maaf ya Dade. Kurang aku ya, udah beli aqua dulu sana minum kok. Minum dulu Dade. Teman-teman, si Emponya lupa, Aye kan belum kasih uang sawerannya.